Kardom don atum, ilitum pirthe along kechome ason dopik hangyang. Setame ilitum thekdam long penang an atum ke bi anta chohai he set apap si chocho. Langroi along vang bang titi. Lasi itum thekdam long jo lahai athek ilitum cholo pulo tangte ok aphan mepik. Lapen ke ilitum jakong setame longji. Lasi nangtum langtha. Neli hem athar avelo, arum pen an setame chepho athejang second pin jo. Kedok kanempru don atum, lahai si chonang. Ilitum lai forting pahi paha ba bang ke chochedes keme. Lale cholo bang te itum ok aphan tame lapen jakong setame do. Lapen selet le dai ning don atum. Selet le dai jok lo jo. Arong pen setame neli setame cholong lok lo. Lapen son athak si dopik lang arong. Labang pini si ke test cheng lo ho. Hala puarai parai do atum bang ke labang ke akethor dokok lapen penang atum bang ke dok payok payak. Akemen apor an setame thordak setame do setame labang ke dopik hangyang. Oi. Don marli atum, thang okpik non malo, lasi neke pini ke tharve lapen ke thesere ahormu si chorongpo, la bari kopima kelong. Labangso thesere si neli ke pini chopo. Lasi kecho pulo tangte la thesere lapen an ok lasi chonai don atum. Itum kecho hala ganja sanja drugs lahai ke itum le kecho kalilo, bang hala drugs itum aphan nangkecholo. Lasi itum kecho puke la thesere atum aphan si itum kechopi. Hala drugs ganja sada tangho puke phurui chonghu aphan le pangkep chok halatum ke forting lap titi. Hala ganja arong ke bi bang kecho hai he. Lasi neli monit atum kecho. Lasi kecho pulo tangte lason nang ho don atum. Lasi neli aphrangsi nangtum aphan paklang ponpo. Lake neli mohet kilik ajang milo, hem pen bari along kilik ajang milo. Lapen la thilu sitame neli hem ke-ik-e, baro ma thilu sitame pathele, la thilu sitame kalanglo. Lapen ke la plum sitame do. Lapen ke tharve abang ke neli bang tharve abang selet le dai kachekrong amat. Het bari bothe tharve lapen limu abang ke het khangya. Amatsi baro jat dolaplo. Jat do-an atharve dolaplo. Labang ke tharve joile ta color kaprek abang ho. Lalo lapen ke labang tharve joile ta the muchot abang. Lapen ke lapuson thakthak si labang ke ako the muchot, hala birik man le birik man apunu. Lapuson thakthak si tharve ta labang ke pakleng muchot abang lo. Lapen lapuson thakthak si ako lapen pakleng muchot abang ke lake. La thu ke color lang mepik hu hing hangyang yo. Setame nangli cholo pulo tangte lake nangkecheng ke damplinpo. Athe pi pon ma pulo tangte lake akevai ahut pen akethor. Ha akemen anta lake damthorlo lake kethor pupu abang thu ke color abang mepik. Angnim ta nemprukpik. Ta kethor abang ke chun-e akemen anta lake sini pate bondete. Lapen labang ke athe dopik lapen dok ta dokjok ama kevai ingko pen ikdet. Son thakthak si dolang labang ke choche pinlang penang si kecho cheng helang. The lake ingjui kok titi, thulap titi, the ta thepikpik, thu ta thudappik, lason aja jo, amatsi penang an ahut pensi ingjui lap titi. Lapen labang ke cholongle lang la ta non si pathe lang ho, penang si pathe cheng lang. Labang si lasi pi, koson pone ahowat abang ke la chomat pik lang. La last kepadusi, penang si kepathe cheng lang, athe ta labang ke ang kechodetlo don atum yo. La-an abang ke choche, la athe abang chodet. Lalo. Lasi kosonson pone, chomat pone don atum. Don atum non neli chomatpo. Lasi kosonson pone aphrangsi. Neba netum abari ajangmi lo, jangmi thepo pu kachekrong ke seta bi abang si bihek ha. Amonit ason thanlo bi do. Labang chomat paphrangpo. Dopik don atum ne hem ajangmi. Chomepik, ahanglo cho-e neng puke. Jangmi cholo pulote itum hedi. E-ok thanda mepiklo lake. Lapen adunthu. La thilu ba phere meme don atum lake kecheng nardep chengpo mo last chopo de. La atheso nai pensi chengponpo ho. Atheso bipik laso tharve abang ke ho. Sonpo ne labang. Athe si kebi. Dopik don atum. Athe abang si bipik tharve joilet tangdetlopo. Lapen adun abang themuchot abang pai chomat thupo de. Labang lo. Labang ke themuchot lo, tharve joilet ta themuchot abang. Ekdom latum ta jati dopik. Angnim nempru pik. Seta kedok ba la dokmu. Angnim abang la nempru mu. Next ke la. Tharve joilet ta ako themuchot apisar tahai po. Amo abang ke apunu tahai po, labang apisar tahai po ho. Labang pai chomat thupo de ha. Lain no. Koson bone. Dopik. Labang dopik ho. Muthe, non neli kaprek chomat thupo. Labang thu ke, a-color mepik don atum yo, color thu ke lang mepik lake. Kapta cholo te chinipo lake, atheso ahut pen akethor ha keme nanta kithu anat la dok de. Jete chini pati pati de cholo lahenlo bote. La ho color ta mepik yo anta, arje lang nangne pulo lahenlo don atum. Arje lang rong te, arje le mesen dan. Tana chokpo lake. Thorpik labang ke. Non labang ho. Lake, pining si pathedun lang lata, chomat longle lang labang ke. Sonbone de ho. Senior teng lo labang ke. Chomepik. Lapen la dolang ho. Athe ta thepikpik. Penang si kemen nong lang ni kan bang ta do sitame thulap titi. Penang ma thudunde chit labang he. Athe ta dopik jangsek ya mati di. Labang chomat bodai ho. Chomepik don atum lata ho. Tovar ari pen amat bang heveng ponlap titi lasi paheveng longle. Non ne pajut si lo la ho. Athak ke phubong amar along kichodet lata mo son dak thak lo. Athak cholang nangne puke lahenlo don atum. Jo, koson pone de ho, anki bang chochet lo sapso. Are? Nok lang an ta sose labang ke dok thu. Amo apot bang ke ano e athe bang thepik labang ke ho. Ta kedok bang dok o le. Mane angni ma mesen he kedok bang asapso komchet. Ta labang thu ke. Thu vok seta dok bang dopik, anki chodet la anki um ta lasi ne la ning dok re kali lo. Arje mesen apot lo. Dopik hang ya don atum labang ke ho. Lahenlo, pin ke la-an po. Lep ke lep thuklo, ik ta ikun-edet po don atum yo. Nangtum aphan le nanghang ita nangtum ta helo wing wa. Jo, don atum la plam me pai dolang ho. Paklang o-elo la tai thebak si chomat chot po koson pone ho. Cholongle pinang la. Oh. Thorpik pamang, thor thum nalo tharve anta.